ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਤਨਾਮ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਸਤਨਾਮ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਰਹਿਰਾਸ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਲੋਕ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਦੁਖ ਦਾਰੂ ਸੁਖ ਰੋਗ ਭਇਆ ਜਾ ਸੁਖ ਧਾਮ ਨਾ ਹੋਈ। ਤੂੰ ਕਰਤਾ ਕਰਣਾ ਮੈਂ ਨਾਹੀ ਜਾਹੂੰ ਕਰੀ ਨਾ ਹੋਈ।
ਬਿਹਾਰੀ ਕੁਦਰਤ ਵਸਿਆ ਤੇਰਾ ਅੰਤ ਨ ਜਾਹੀ ਲਖਿਆ ਰਹਾਓ। ਜਾਤ ਮੈਂ ਜੋ ਜੋਤ ਮੈਂ ਜਾਤਾ ਕਲ ਕਲਾ ਭਰਪੂਰ ਰਹਿਆ ਤੂੰ ਸੱਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਿਫਤ ਸਵਾਲਿਓ ਜਿਨ ਕੀਤੀ ਸੋ ਪਾਰ ਪਿਆ। ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਕਰਤੇ ਕੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਜੋ ਕੁਛ ਕਰਨਾ ਸੋ ਕਰ ਰਹਿਆ। ਸੋਦਾ ਰਾਗ ਆਸਾ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ ਏਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਸੂਦਰ ਤੇਰਾ ਕੇਹਾ ਸੋ ਘਰ ਕੇਹਾ ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ ਵਾਜੇ ਤੇਰੇ ਨਾਦ ਅਨੇਕ ਸੰਖਾ। ਕੀਤੇ ਤੇਰੇ ਵਾਵਣ ਹਾਰੇ ਕੀਤੇ ਤੇਰੇ ਰਾਗ ਪਰੀ ਸੋ ਕਹੀਐ। ਕੀਤੇ ਤੇਰੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣਨ ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਈਸ਼ਰ ਬ੍ਰਹਮਾ ਦੇਵੀ ਸੋ ਹੁਣ ਤੇਰੇ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਇੰਦਰ ਇੰਦਰਾਸਨ ਬੈਠੇ ਦੇਵਤਿਆਂ ਧਰ ਨਾਲੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਪੰਡਤ ਪੜ੍ਹ ਰਖੀ ਸਰ ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾ ਨਾਲੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਣ ਸੁਰਗ ਮੱਛ ਪਿਆਲੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਰਤਨ ਪਾਏ ਤੇਰੇ 68 ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਜੋਧ ਮਹਾਬਲ ਸੂਰਾ ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਬ੍ਰਹਮੰਡਾ ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਤੇਰੇ ਧਾਰੇ। ਸਈ ਤੁਧਨੋ ਗਾਵਨ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵਨ ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ। ਹੋ ਕੀਤੇ ਤੁਧਨੋ ਗਾਵਨ ਛੇ ਮੈਂ ਚਿਤਨ ਆਵ ਨਾਨਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ। ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸੱਚ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ। ਹੈ ਭੀ ਹੋਸੀ ਜਾਏ ਨ ਜਾਸੀ ਰਚਨਾ ਦਿਨ ਰਚਾਈ। ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ ਮਾਇਆ ਜਿਨ ਪਾਈ। ਕਰ ਕਰ ਦਿਖੈ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ ਜਿਉ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ। ਜੋ ਤਿਸ ਭਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ ਫਿਰ ਹੁਕਮ ਨ ਕਰਨਾ ਜਾਈ। ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਾਹਾ ਪਤ ਸਾਹਿਬ ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰਜਾਈ। ਆਸਾ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ ਸੁਨ ਵੱਡਾ ਆਖੈ ਸਭ ਕੋਇ ਕੇਵੜ ਵੱਡਾ ਡੀਠਾ ਹੋਏ। ਕੀਮਤ ਪਾਏ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਏ ਕਹਿਣ ਵਾਲੇ ਤੇਰੇ ਰਹੇ ਸਮਾਏ। ਵੱਡੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬਾ ਗਹਿਰ ਗੰਭੀਰਾ ਗੁਣੀ ਗਹੀਰਾ ਕੋਈ ਨ ਜਾਣ ਤੇਰਾ ਕੀਤਾ ਕੇਵੜ ਚੀਰਾ ਰਹਾਓ। ਸਭ ਸੁਰਤੀ ਮਿਲ ਸੁਰਤ ਕਮਾਈ ਸਭ ਕੀਮਤ ਮਿਲ ਕੀਮਤ ਪਾਈ। ਗਿਆਨੀ ਧਿਆਨੀ ਗੁਰ ਗੁਰ ਹਾਈ ਕਹਿਣ ਨਾ ਜਾਈ ਤੇਰੀ ਤਿਲ ਵਡਿਆਈ। ਸਭ ਸਤ ਸਭ ਤਪ ਸਭ ਚੰਗਿਆਈਆਂ ਸਿੱਧਾ ਪੁਰਖਾ ਕੀਆ ਵਡਿਆਈਆਂ। ਤੁਧ ਬਿਨ ਸਿੱਧੀ ਕੇ ਨਾ ਪਾਈਆ ਕਰਮ ਮਿਲੈ ਨਾਹੀ ਠਾਕਰ ਹਾਈਆ। ਆਖਣ ਵਾਲਾ ਆਗਿਆ ਵਿਚਾਰਾ ਸਿਫਤੀ ਭਰੇ ਤੇਰੇ ਭੰਡਾਰਾ। ਜਿਸ ਤੂੰ ਦੇ ਤਿਸੈ ਕਿਆ ਚਾਰਾ ਨਾਨਕ ਸੱਚ ਸਵਾਰਨ ਹਾਰਾ। ਆਸਾ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ ਆਖਾਂ ਜੀਵਾ ਬਿਸਰੈ ਮਰ ਜਾਉ ਆਖਣ ਔਖਾ ਸਾਚਾ ਨਾਉ। ਸਾਚੇ ਨਾਮ ਕੀ ਲਾਗੈ ਭੂਖ ਉਤ ਭੂਖੈ ਖੈ ਚੱਲੀਐ ਹੈ ਦੁਖ। ਸੋ ਕਿਉ ਬਿਸਰੈ ਮੇਰੀ ਮਾਏ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚੈ ਨਾਇ ਰਹਾਉ। ਸਾਚੇ ਨਾਮ ਕੀ ਤਿਲ ਵਡਿਆਈ ਆਖ ਥਕੇ ਕੀਮਤ ਨਹੀਂ ਪਾਈ। ਜੇ ਸਭ ਮਿਲ ਕੇ ਆਖਣ ਪਾਏ ਵੱਡਾ ਨਾ ਹੋਵੈ ਘਾਟ ਨ ਜਾਏ। ਨਾ ਹੋ ਮਰੈ ਨਾ ਹੋਵੈ ਸੋਗ ਦੇਦਾ ਰਹਿ ਨ ਚੁਕੈ ਭੋਗ। ਗੁਣੇ ਹੋਰ ਨਾਹੀ ਕੋਏ ਨਾ ਕੋ ਹੋਆ ਨਾ ਕੋ ਹੋਏ। ਜੇ ਵਡਿਆਪ ਤੇ ਵੜ ਤੇਰੀ ਦਾਤ ਜਿਨ ਦਿਨ ਕਰ ਕੈ ਕੀਤੀ ਰਾਤ। ਖਸਮ ਵਿਸਾਰੈ ਤੇ ਕਮ ਜਾਤ ਨਾਨਕ ਨਾਵੈ ਬਾਝ ਸਨਾਤ ਰਾਗ ਗੂਜਰੀ ਮਹੱਲਾ ਚੌਥਾ।
हर के जन सतगुर सतपुरख बिनो करो गुर पास। हम कीरे किरम सतगुर शरणाई कर दया नाम प्रगास। मेरे मीत गुरदेव मोको राम नाम प्रगास। गुरमत नाम मेरा प्राण सखाई हर कीरत हमरी रह रास राहाओ। हर जन के वड भाग वडेरे जिन हर हर शरदा हर प्यास। हर हर नाम मिलै तृपतास मिल संगत गुण प्रगास। जिन हर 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 रस नाम ना पाया ते भागहीन जम पास। जो सतगुर शरण संगत नहीं आए त्रिग जीवे त्रिग जीवास। जिन हर जन सतगुर संगत पाई तिन तुर मस्तक लिखिया लेखास। धन धन सत संगत जित हर रस पाया मिल जन नानक नाम प्रगास। राग गूजरी महला पंजवा। काहे रे मन चित वै उधम जा आ हर हर जीव परया। सैल पत्थर मैं जन तो पाए ताका रिजक आगे कर धरिया। मेरे माधव जी सत संगत मिले सो तरया। गुर प्रसाद परम पद पाया सुखे काष्ट हरिया रहाओ। जनन पिता लोक सुत बनता कोई ना किसकी धरिया। सिर सिरजक संभाहि ठाकुर काहे मन भौ करया। ऊडे उडावै सै कोसा तिस पाछै बचरे शरिया। तिन कवन खलावै कवन चुगावै मन में सिमरन करया। सब निधान दस अष्ट सिधान ठाकुर कर तल धरिया। जन नानक बल बल सद बल जाइए तेरा अंत ना पारा भरिया। रागा सा महला चौथा। सो पुरख एक ओंकार सतगुर प्रसाद। सो पुरख निरंजन हर पुरख निरंजन हर अगमागम पारा। सब ध्यावै तुध जी हर सच्चे सिरजनहारा। सब जी तुम्हारे जी तू जिया का दातारा। हर ध्यावो संतो जी सब दुख विसारण हारा। हर आपे ठाकुर हर आपे सेवक जी क्या नानक जंत विचारा। तू घट घट अंतर सर्ब निरंतर जी हर एको पुरख समाना। एक दाते एक भिखारी जी सब तेरे चोज विडाना। तू आपे दाता आपे भुगता जी हाँ तुद बिन हवर न जाना। तू पार ब्रह्म बेअंत जी तेरे क्या गुण आख बखाना। जो सेवै तुद जी जन नानक तिन कुर्बाना। हर ध्यावै है तुद जी से जन जुग मह सुखवासी। से मुक्त भये जिन हर ध्याया जी तिन टूटी जम की फांसी। जिन निरभौ जिन हर निरभौ ध्याया जी तिनका भौ सब गवासी। जिन सेवया मेरा हर जी ते हर हर रूप समासी। से धन जिन हर ध्याया जी जन नानक तिन बल जासी। तेरी भगत भंडार जी भरे बेअंता। तेरे भगत सलाहन तुद जी हर अनक अनेक अनंता। तेरी अनक करै हर पूजा जी तप तपै जपै बेअंता। तेरे अनेक पढ़ै बहु सिमरत शास्त्र जी कर किरिया खट कर्म करंता। से भगत भले जन नानक जी जो भावै मेरे हर भगवंता। तू आद पुरख या परंपर करता जी तुद जीवड़े हर न कोई। तू जुग जुग एको सदा सदा तू एको जी तू निचल करता सोई। तुद आपे भावै सोई वरतै जी तू आपे करै सो होई। तुद आपे सृष्ट सब पाई जी तुद आपे सिरज सब गोई। जन नानक गुण गावै करते के जी जो सब सह का जानोई। आसा महला चौथा। तू करता सचियार मैडा साई जो तो भावै सोई थीसी। जो तू दे
सोई हम पाई रहाओ सब तेरी तू सबनी ध्याया जिसनों कृपा कर है तिन नाम रतन पाया गुरमुख लादा मन मुख गवाया तुझ आप विछुड़िया आप मिलाया तू दरियाओ सब तुझी माहे तुझ बिन दूजा कोई ना है जी जंत सब तेरा खेल विजोग मिल विछड़िया संजोगी मेल जिसनू तू जाना एह सोई जन जान हर गुण सद ही आख वखाण जिन हर सेविया तिन सुख पाया सहजे ही हर नाम समाया तू आपे करता तेरा की आ सब होए तुद बिन दूजा अवर न कोय तू कर कर वेख है जान है सोए जन नानक गुरमुख प्रगट होए आसा महला पहला तित सरवरड़ै पहले निवासा पानी पावक तिन है किया पंकज मोह पग नहीं चालै हम देखा तै डूबी अले मन एक न चित समूढ़ मना हर बिसरत तेरे गुण गलिया रहाओ ना हाउ जति सती नहीं पढ़िया मूर्ख मुगदा जन्म भया प्रणवत नानक तिन की शरणा जिन तू नाही विसरिया आसा महला पंजवा भई परापत मानुख देहुरिया गोबिंद मिलन की ये तेरी बरिया और काज तेरे कितै न काम मिल साध संगत भज केवल नाम संजाम लाग भव जल तरन कै जन्म वृथा जात रंग माया कै राहाओ जप तप संजम धर्म न कमाया सेवा साधना जानिया हर राया कहो नानक हम नीच कर्मा शरण परे की राखो शर्मा एक ओंकार श्री वाहिगुरु जी की फतेह पातशाही दसवीं कभी उबाच बेनती चाओ पई हमारी करो हाथ दे रक्षा पूर्ण हुए चित्त की इच्छा तब चरणन मन रखे हमारा अपना जान करो प्रतिपारा हमरे दुष्ट सवै तुम कावो आप हाथ दे मोहे बचावो सुखी बसै मोरो परवारा सेवक सिख सभै करतार मोर अच्छा निज करदै करया सब बैरन को आस संघरया पूर्ण हुई हमारी आशा तोर भजन की रहे प्यासा तू मैं छाड़ कोई अवर न त्याहूँ जो बर चाहूँ सो तुम ते पाऊँ सेवक सिख हमारे तारी है चुन चुन सतर हमारी मारी है आप हाथ दे मुझे बरया मरण काल का त्रासन वरया हु जो सदा हमारे पच्छा सिरियस तुझु करियो रक्षा राख लिहो मोह राखण हारे साहिब संत सहाय प्यारे दीन बंद दुष्टन के हंता तुम हो पूरी चतुर्दश कंता काल पाए ब्रह्मा बपतरा काल पाए शिव जू अवतरा काल पाए कर विष्ण प्रकाशा सकल काल का किया तमाशा जवन काल जोगी शिव कियो वेद राज ब्रह्मा जूथियो जवन काल सब लोक सवारा नमस्कार है ताहि हमारा जवन काल सब जगत बनायो देव दैत जच्छन उपजायो आदि अंत एक अवतारा सोई गुरु समझो हमारा नमस्कार तिस ही को हमारी सकल प्रजा जिन आप सवारी शिवकन को सब गुण सुख दियो सत्रन को बलमो बद कियो घट घट के अंतर की जानत भले बुरे की पीर पछानत जीती ते कुंचर सूला
सब बर कृपा दृष्ट कर फूला। संतन दुख पाए ते दुखी, सुख पाए साधन के सुखी। एक एक की पीर पछानै, घट घट के पट पट की जानै। जा बुध कर करा करतारा, प्रजा धरतव देह अपारा। जब आकर करत हो कब हूँ, तो मैं मिल देह धर सब हूँ। जिते बदन सृष्ट सब धार है, आप अपनी बूझ उचार है। तुम सब ही तेरे निरालम, जानत वेद भेद हरे आलम। निरंकार निर्विकार निर्लंभ, आद नील अनाद संभ। ताका मूढ़ उचारत भेदा, जाको भेव न पावत बेदा। ताको कर पाहन अनुमानत, महामूढ़ कछ भेद न जानत। महादेव को कहत सदा शिव, निरंकार का चीनत न पेव। आप अपनी बुद्ध है जेती, वर्णत भिन्न भिन्न तो है तेती। तुमरा लखा न जाए पसारा, के सदा प्रथम संसारा। एक रूप अनूप स्वरूपा, रंग भयो राव कहीं भूपा। अंडजे रसे तजकीनी, उत्पुज खान बहुर रच दीनी। कहूँ फूल राजा हमें बैठा, कहूँ सिमट भयो शंकर कैठा। सगरी सृष्ट दिखाई अचंभव, आद जुगाद स्वरूप स्वयंभव। अब रक्षा मेरी तुम करो, सिखो बारा सिख संकरो। दुष्ट जिते उठवत उत्पाता, सकल मलेश करो रण घाता। जी अस्तु तब शरणी परे, तिनके दुष्ट दुखत हवे मरे। पुरख जमन पग परे त्योहारे, तिनके तुम संकट सब टारे। जो काल को एक बार ते आए है, ताके काल निकट नहीं आए है। रक्षा हुई ताहि सब काला, दुष्ट अरिष्टरें तत्काला। कृपा दृष्ट तंजाय ने हर हो, ताकि ताप तनक मोहर हो। रिद्ध सिद्ध घर मूसा होई, दुष्ट शाह शव सकै न कोई। एक बार जिन तुम्हें संभारा, काल वास्ते ताके उबारा। जिन नर नाम तिहारो कहा, दारिद दुष्ट दोख ते रहा। खड़के तुम्हें शरण तिहारी, आप हाथ दै ले हो बारी। सर्व ठौर मोह हो सहाय, दुष्ट दोखते लेहु बचाई। खड़के तुम्हें शरण तिहारी, आप हाथ दै लेहु उबारी। सर्व ठौर मोह हो सहाय, दुष्ट दोखते लेहु बचाई। सवैया पाएंगे जब ते तुमरे, तब ते को आँख तरे नहीं आने हो। राम रही पुराण कुरान, अनेक कहें मत एक न मान्यो। सिमर शास्त्र भेद सब है, बहु भेद कहें हम एक न जान्यो। श्री असपान कृपा तुमरी कर, मैं न कहो सब तो ही बखाने हो। दोहरा सगल द्वार को छाड़ के, गहे तोहारो द्वार। बाह गहे किला जयस, गोविंदास तोहार। सगल द्वार को छाड़ के, गहे तोहारो द्वार। बाह गहे की लाज यस, गोविंदास तुहार। रामकली महला तीजा, आनंद एको ओंकार सतगुर प्रसाद। आनंद पया मेरी माए, सतगुरु मैं पाया। सतगुर दा पाया सह स्थिति, मन वजियां वाधाइयां। राग रतन परवार परियां, शब्द गावणाइयां। शब्दोतां गावो हरि केरा, मन जिनी वसाया। कह नानक आनंद होआ, सतगुरु मैं पाया। ए मन मेरेया तू सदा रहो, हर नाले हर नाल रहो तू मन मेरे। दुख सब विसारना, अंगीकारो कर तेरा। कार सब सवारना, सबना गल्लां समरत स्वामी। सो क्यों मन विसारे, कह नानक मन मेरे। सदा रहो हर नाले, साचे साहिबा क्या नहीं कर तेरा। करता तेरा सब किश है, जिस देह सु पावे। सदा शिव सलाह तेरी, नाम मन वसावे। नाम जिन कह मन वसिया, वाजे शब्द कनेरे। कह नानक सच्चे साहिब, क्या नहीं करते रह। साचा नाम मेरा आधार, वाजे
ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰੋ, ਸਾਚ ਨਾਮ ਆਧਾਰ ਮੇਰਾ। ਜਿਨ ਭੁੱਖਾਂ ਸਭ ਗਵਾਈਆਂ, ਕਰ ਸ਼ਾਂਤ ਸੁਖ ਮਨ ਆਏ ਵਸਿਆ। ਜਿਨ ਇੱਛਾ ਸਭ ਪੁਜਾਈਆਂ, ਸਦਾ ਕੁਰਬਾਨ ਕੀਤਾ ਗੁਰ ਵਿਟੋ, ਜਿਸ ਦੀਆਂ ਇਹ ਵਡਿਆਈਆਂ। ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਸੁਣੋ ਸੰਤੋ, ਸ਼ਬਦ ਧਰੋ ਪਿਆਰੋ। ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰੋ, ਵਾਜੇ ਪੰਚ ਸ਼ਬਦ ਤਿਤ ਘਰ ਸੁਭਾਗੈ। ਘਰ ਸੁਭਾਗੈ ਸ਼ਬਦ ਵਾਜੇ, ਕਲਾ ਜਿਤ ਘਰ ਧਾਰੀਆ। ਪੰਚ ਦੂਤ ਤੁਧ ਵਸ ਕੀਤੇ, ਕਾਲ ਕੰਟਕ ਮਾਰਿਆ। ਤੁਰ ਕਰਮ ਪਾਇਆ ਤੁਧ ਜਿਨ ਕਉ, ਸੇ ਨਾਮ ਹਰ ਕੈ ਲਾਗੇ। ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਤੈ ਸੁਖ ਹੋਆ, ਤਿਤ ਘਰ ਅਨਹਦ ਵਾਜੇ। ਆਨੰਦ ਸੁਣੋ ਵਡ ਭਾਗੀਓ, ਸਗਲ ਮਨੋਰਥ ਪੂਰੇ। ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਆ, ਉਤਰੇ ਸਗਲ ਵਿਸੂਰੇ। ਦੁਖ ਰੋਗ ਸੰਤਾਪ ਉਤਰੇ, ਸੁਣੀ ਸੱਚੀ ਬਾਣੀ। ਸੰਤ ਸਾਜਨ ਭੈ ਸਰਸੇ, ਪੂਰੇ ਗੁਰ ਤੇ ਜਾਣੀ। ਸੁਣਤੇ ਪੁਨੀਤ ਕਹਤੇ ਪਵਿੱਤ, ਸਤ ਗੁਰ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰੇ। ਬਿਨਵੰਤ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਚਰਨ ਲਾਗੇ, ਵਾਜੇ ਅਨਹਤੂਰੇ। ਮੁੰਦਾਵਣੀ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾ। ਥਾਲ ਵਿੱਚ ਤਿੰਨ ਵਸਤੂ ਪਈਓ, ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਵਿਚਾਰੋ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਠਾਕੁਰ ਕਾ ਪਈਓ, ਜਿਸ ਕਾ ਸਭ ਸਧਾਰੋ। ਜੇ ਕੋ ਖਾਵੈ ਜੇ ਕੋ ਪੁੰਚੈ, ਤਿਸ ਕਾ ਹੋਇ ਉਧਾਰੂ। ਇਹ ਵਸਤ ਤਜੀ ਨ ਜਾਈ, ਨਿਤ ਨਿਤ ਰਖੁਰ ਧਾਰੂ। ਤਮ ਸੰਸਾਰ ਚਰਨ ਲਗ ਤਰੀਐ, ਸਭ ਨਾਨਕ ਬ੍ਰਹਮ ਪਸਾਰੋ। ਸ਼ਲੋਕ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾ। ਤੇਰਾ ਕੀਤਾ ਜਾਤੋ ਨਾਹੀ, ਮੈਨੂੰ ਜੋਗ ਕੀਤੋਈ। ਮੈਂ ਨਿਰਗੁਣਿਆਰੇ ਕੋ ਗੁਣ ਨਾਹੀ, ਆਪੇ ਤਰਸ ਪਇਓਈ। ਤਰਸ ਪਿਆ ਮਿਹਰਾਮਤ ਹੋਈ, ਸਤਿਗੁਰ ਸੱਜਣ ਮਿਲਿਆ। ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਮਿਲੈ ਤਾਂ ਜੀਵਾ, ਤਨ ਮਨ ਥੀਵੈ ਖਰਿਆ। ਤਰਸ ਪਿਆ ਮਿਹਰਾਮਤ ਹੋਈ, ਸਤਿਗੁਰ ਸੱਜਣ ਮਿਲਿਆ। ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਮਿਲੈ ਤਾਂ ਜੀਵਾ, ਤਨ ਮਨ ਥੀਵੈ ਖਰਿਆ। ਪੌੜੀ। ਤਿੱਥੈ ਤੂੰ ਸਮਰੱਥ, ਜਿੱਥੈ ਕੋਇ ਨਾਹੀ। ਉਥੈ ਤੇਰੀ ਰਖ, ਅਗਨੀ ਉਦਰ ਮਾਹੇ। ਸੁਣ ਕੇ ਜਮ ਕੇ ਦੂਤ, ਨਾਏ ਤੇਰੇ ਛੱਡ ਜਾਹੇ। ਭਉਜਲ ਬਿਖਮਸ ਗਾ, ਗੁਰ ਸ਼ਬਦੀ ਪਾਰ ਪਾਏ। ਜਿਨ ਕੋ ਲਗੀ ਪਿਆਸ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸੇ ਖਾਏ। ਕਲ ਮੈਂ ਇਹ ਪੁੰਨ, ਗੁਣ ਗੋਬਿੰਦ ਗਾਏ। ਸਭ ਸੈ ਨੂੰ ਕਿਰਪਾਲ, ਸੰਭਾਲੈ ਸਾਹੇ ਸਾਹੇ। ਬਿਰਥਾ ਕੋਈ ਨ ਜਾਏ, ਜੇ ਆਵੈ ਤੁਧ ਆਹੇ। ਸ਼ਲੋਕ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾ। ਅੰਤਰ ਗੁਰ ਆਰਾਧਨਾ, ਜਿਹਵਾ ਜਪ ਗੁਰ ਨਾਉ। ਨਿਤਨੀ ਸਤਿਗੁਰ ਪੇਖਣਾ, ਸ਼ਰਵਣੀ ਸੁਰਣਾ ਗੁਰ ਨਾਉ। ਸਤਿਗੁਰ ਸੇਤੀ ਰਤਿਆ, ਦਰਗਹਿ ਪਾਈ ਠਾਉ। ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਇਹ ਵਤ ਦੇ। ਜਗ ਮੈਂ ਉਤਮ ਕਾਢੀ ਹੈ, ਬਿਰਲੇ ਕੇ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾ। ਰਖੇ ਰਖਣ ਹਾਰੇ ਆਪ ਬਾਰੇਨ, ਗੁਰ ਕੀ ਪੈਰੀ ਪਾਏ ਕਾਜ ਸਵਾਰੇਨ। ਹੁਆ ਆਪ ਦਇਆਲ, ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਾਰੇਨ। ਸਾਜਨਾ ਕੈ ਸੰਗ ਭਉ ਜਲ ਤਾਰੇਨ। ਸਾਕਤ ਨਿੰਦਕ ਦੁਸ਼ਟ, ਖਿਨ ਮਾਹੇ ਬੇਦਾਰੇਨ। ਤਿਸ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਟੇਕ, ਨਾਨਕ ਮਨੈ ਮਾਹੇ। ਜਿਸ ਸਿਮਰਤ ਸੁਖ ਹੋਏ, ਸਗਲੇ ਦੁਖ ਜਾਏ। ਤਿਸ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਟੇਕ, ਨਾਨਕ ਮਨੈ ਮਾਹੇ। ਜਿਸ ਸਿਮਰਤ ਸੁਖ ਹੋਏ, ਸਗਲੇ ਦੁਖ ਜਾਏ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।
बंधन अनेक बार, सर्व कला समरथ तोलन तेरा खो प्रभु, नानक देकर हाथ। वाहे गुरु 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 वाहे गुरु। एह तेरी बरिया गोविंद मिलन की, एह तेरी बरिया गोविंद मिलन की, एह तेरी बरिया गोविंद मिलन की, एह तेरी बरिया गोविंद मिलन की। पई परापत मनुख दे हुरिया, पई परापत मानुख दे हुरिया, गोविंद मिलन की एह तेरी बरिया, गोविंद मिलन की एह तेरी बरिया, एह तेरी बरिया गोविंद मिलन की, एह तेरी बरिया गोविंद मिलन की।
ਭਗਤ ਕਮਾਈ ਤਵੇ ਮਾਨਸ ਦੇਹੀ ਪਾਏ। ਗੁਰ ਸੇਵਾ ਤੇ ਭਗਤ ਕਮਾਈ ਤਵੇ ਮਾਨਸ ਦੇਹੀ ਪਾਏ। ਇਸ ਦੇਹੀ ਕੋ ਸਿਮਰੇ ਦੇ ਸੋ ਦੇਹੀ ਭਜ ਹਰ ਕੀ ਸੇਵ। ਇਸ ਦੇਹੀ ਸਿਮਰੇ ਦੇ ਸੋ ਦੇਹੀ ਭਜ ਹਰ ਕੀ ਸੇ। ਭਜੋ ਗੋਬਿੰਦ ਪੂਲ ਮਤ ਜਾ ਮਾਨਸ ਜਨਮ ਕਹੀ ਨਾਉ। ਭਜੋ ਗੋਬਿੰਦ ਪੂਲ ਮਤ ਜਾ ਮਾਨਸ ਜਨਮ ਕਹੀ ਨਾਉ। ਮਾਨਸ ਜਨਮ ਕਹੀ ਨਾਉ। ਮਾਨਸ ਜਨਮ ਕਹੀ ਨਾਉ। ਇਹ ਤੇਰੀ ਬਾਰੀਆਂ ਗੋਬਿੰਦ ਮਿਲਨ ਕੀ। ਇਹ ਤੇਰੀ ਬਾਰੀਆਂ ਗੋਬਿੰਦ ਮਿਲਨ ਕੀ। ਇਹ ਤੇਰੀ ਬਾਰੀਆਂ ਗੋਬਿੰਦ ਮਿਲਨ ਕੀ। ਵਾਹੋ ਵਾਹੋ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਆਪੇ ਗੁਰ ਚੇਲਾ। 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 ਵਾਹੋ ਵਾਹੋ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਆਪੇ। ਵਾਹੋ ਵਾਹੋ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਆਪੇ ਗੁਰ ਚੇਲਾ। ਹਰ ਸੱਚੀ ਤਕਦੀਰ ਚਾਇਆ ਸਤ ਸੰਗਤ ਮੇਲਾ। ਹਰ ਸੱਚੀ ਤਕਦੀਰ ਚਾਇਆ ਸਤ ਸੰਗਤ ਮੇਲਾ। ਹਰ ਸੱਚੀ ਤਕਦੀਰ ਚਾਇਆ ਸਤ ਸੰਗਤ ਮੇਲਾ। ਵਾਹੋ ਵਾਹੋ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਆਪੇ ਗੁਰ ਚੇਲਾ। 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 ਨਾਨਕ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰੰਕਾਰ ਵਿੱਚ ਸਿੱਧਾ ਖੇਲਾ। ਨਾਨਕ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰੰਕਾਰ ਵਿੱਚ ਸਿੱਧਾ ਖੇਲਾ। ਨਾਨਕ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰੰਕਾਰ ਵਿੱਚ ਸਿੱਧਾ ਖੇਲਾ। ਵਾਹੋ ਵਾਹੋ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਆਪੇ ਗੁਰ ਚੇਲਾ। ਵਾਹੋ ਵਾਹੋ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਆਪੇ ਗੁਰ ਚੇਲਾ। ਵਾਹੋ ਵਾਹੋ
दी मंजूर गुरु गोबिंद सिंह एज दी मंजूर गुरु गोबिंद सिंह हक रागंजूर गुरु गोबिंद सिंह हक रागंजूर गुरु गोबिंद सिंह जुमला फैज नूर गुरु गोबिंद सिंह जुमला फैज नूर गुरु गोबिंद सिंह हक हक आगा गुरु गोबिंद सिंह हक हक आगा गुरु गोबिंद सिंह शाहन शहन शाह गुरु गोबिंद सिंह शाहन शहन शाह गुरु गोबिंद सिंह तुम हो सब राजन के राजा तुम हो सब राजन के राजा तुम हो सब राजन के राजा आपे आप गरीब निवाजा आपे आप गरीब निवाजा तुम हो सब राजन के राजा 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 वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह
ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤ ਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਵੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸੱਚ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ। ਏ ਮਨ ਮੇਰਿਆ ਤੂੰ ਸਦਾ ਰਹੋ ਹਰ ਨਾਲੇ, ਹਰ ਨਾਲ ਰਹੋ ਤੂੰ ਮਨ ਮੇਰੇ। ਦੁੱਖ ਸਭ ਵਿਸਾਰਣਾ ਅੰਗੀਕਾਰ ਉਹ ਕਰੇ ਤੇਰਾ, ਕਾਰਜ ਸਭ ਸਵਾਰਣਾ ਸਭਨਾ ਗੱਲਾਂ ਸਮਰੱਥ ਸੁਆਮੀ। ਸੋ ਕਿਉ ਮਨੋ ਵਿਸਾਰੇ ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਮਨ ਮੇਰੇ, ਸਦਾ ਰਹੋ ਹਰ ਨਾਲੇ। ਏ ਮਨ ਮੇਰਿਆ ਤੂੰ ਸਦਾ ਰਹੋ ਹਰ ਨਾਲੇ। ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਗੁਰੂ ਸਵਾਰੀ ਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, let us all focus our undivided attention on the divine Swarup of Dhan Satguru Granth Sahib Ji Maharaj, and then join in Gur Fateh. So Garib Nawaz Satguru Granth Sahib Ji Maharaj, whose Divaan this is, blesses us all with the ability to understand, including me, with whatever katha they shall impart with to us today. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. So Guru Roop, Guru Pyari Sadh Sangat Ji, in this section of Sri Rehra Sahib, the Sheh Pauriyan of Sri Anand Sahib, 2 weeks ago when Das Maharaj de Charna Kamana de Asre started the katha of these Sheh Pauriyan. The Bani is called Anand Sahib, and the very first akhar, the very first word of the Pehli Pauri of Anand Sahib is Anand also. What this is the dati of those of you who read Sri Anand Sahib. You will see that Maharaj poses the question and then answers it as well. Maharaj instructs the mind, asks it a question,
and then also answers that question. Why does Maharaj do this? This is what we need to learn, how to question ourselves and also how to instruct ourselves. It is only through the Guru's instruction that we find any kind of gain or progress on the spiritual journey. So the Anand, the very first word, Das did benti to you all that So Das did benti to you all that the word Anand means Anna Dwa, meaning to come from the two-stated mind into the single state, into supreme bliss. The supreme bliss being the Atam state, the state when we reach of Jeev, go past the Jeev and end up only at the Atma. The two-stated mind being our existence in reality and the illusion, in what is real and what is false. The Ananda Guru Sahib Ji talks about is when we pull away from that two state and revert back to its original state of the reality of what is real, what our true self is. Now Guru Amar Das Sahib Ji Maharaj, just to recap very briefly over the last 2 weeks, because the aim was to finish off, Chalo Maharaj Kirpa Karna, I've used the wrong word there. The aim was to share the second pauri with you all last week, but we wasn't able to do that. We were left out at E Man Meria Tu Sada Raho Har Naale. So Guru Amar Das Sahib Ji Maharaj in the opening pauri of the opening pankti of the first pauri, Maharaj says that this Anandavasta, the name of the Bani, that I attained to it, that I reached it, I got it when I came to the Sharan of my Gurudev, Guru Angad Dev Sahib Ji Maharaj. When I came to their Sharan, their sanctuary, what my Guru did, he gave me an Upadesh. Anand Paya Meri Mae, Sat Guru Main Paya. That main uto Upadesh paya. I got an Upadesh, a teaching and instruction from my Guru. And in the closing pankti of the very same pauri, Kaho Nanak Anand Hoa, Sat Guru Main Paya. Maharaj kende dekho menu kiddan Anand hoya. Kaho Nanak, Guru Amar Das Ji says, how did I get Anand? Kaho Nanak Anand Hoa. Anand iddan hoya. The Upadesh the Guru had given me, I begin to practice the instruction in the Upadesh. Now that's the opening pauri of Sri Anand Sahib. Here the Gursikh asks Maharaj, asks Guru Amar Das Sahib Ji, Maharaj, jis Upadesh rahi, through that Upadesh that you was able to get to this Anand Avastha, a quick benti. While Das is talking, never think that Guru Amar Das Ji needed to attain to the Anand Avastha. They are the ocean of Anand. However, they lived in the capacity of a Sikh when they were Sikh, and they lived in the capacity of the Satguru when they became the Satguru. To teach the Gursikh, they're showing how the journey unfolds and how we need to also progress along that journey. So Maharaj, in that Shabad has told us Kiddan Anand Hoa, Kiddan Anand Milya, how they got to the Atmavastha. Now the Gursikh here asks Satguru, Maharaj, Sanu ki Upadesh hai. What Upadesh, what teaching do you give us? What is the instruction in that teaching that by the practice of which we too can get to the Anandavastha? So last week we heard that the Pehli Pankti of the second Shabad, Maharaj says, Upadesh e hai Gursikho, e man meria, tu sada raho har naale. Do what I did. I instructed my mind. You too instruct your mind. E man meria, sambodhan karke. If I needed a glass of water and I said, I need a glass of water, maybe somebody would get up, maybe somebody wouldn't. But if I said, Navraj Singh, menu pani da glass tan ke de. What I've done is Navraj Singh nu sambodhan kita. I've addressed him directly. Just like that, Maharaj kende address your man directly.
Das did benti that the whole game of coming from the two state into the single state, coming from the Jeev Atma and Paramatma coming to one, from the Jeev and East coming to one, the whole game is hinged on this thing called the man. Maharaj writes a man merya. They refer to us as a man. Why? Guru Ki Sangat Ji, we live out our life. Maharaj, who is the architect of this thing called the Jeev, this thing that we call myself, they know its shortfalls, they know its distractions, they know where it kind of goes off its path. We spend our lives looking in a mirror, and when we look in the mirror, what we identify as it is what is in the reflection, the body. We dress that body, we wash that body, we bathe that body, we clean that body, we feed that body. When that body breaks down, it's that body that we take to another body, a doctor, to find a way to fix it. It is with other bodies that we make relationships. We make friends, we make enemies. We are locked in this one focus on the body. Very seldom, I don't know about you, but very seldom do we look in the mirror and try looking through our pupils, through that window into the soul, and try to feel what we truly are. Very rarely do we come out of this almost kind of trance-like condition that we become. We sit here, we see people sitting here, we connect with the outer form. We go out into Slough, we connect with what we can see in the outer form, be it bodies or be it buildings. Just like this, more and more that we venture out into the universe. 200 years ago, we could see the moon in the sky at night. Now, we can see the moons around Jupiter, around Saturn, around Neptune. We can see the rings around planets. We can even see far enough to decide whether Pluto is a planet or just another body that's floating out there orbiting the sun. We've got to see our nearest star. We venture further and further and further out until we get to the microwave background radiation. And then science says that's as far as the universe is. From here to that extreme, science can't see God, so they say there is no God. Our search of bringing the Atma and Paramatma to one, our search of bringing Jeev and East to one, is in the wrong direction. Our mind its orientation is always outwardly. That is the condition of the mind, and that has been the condition of this mind. Life after life after life after life. When you go home, do something. Pick a spot on the wall. If you got a colorful wallpaper, that would be really good. Pick a spot on the wall. Don't blink, just stare at it. Keep on staring at it. Don't blink at all, just keep on staring at it. Maybe after a minute, maybe after 2 minutes, maybe after 10 minutes, you'll realize what you're staring at has started to either move, it's not moving, it's still in one place, but your mind can see it moving, or it started to change how you originally saw it. That's just after 10 minutes. We've been locked in this focus with the outside. Life after life after life after life. And in this outward focus, what we see is the projection. What we don't see is the one who is projecting that projection. What we see is the material universe. What we don't see
is the thread of existence of the creator of Chetan Satya. That thread of existence of creation of life upon which the entire universe is animated. That's what we don't see. Why? Because our mind is focused so narrowly on the very first thing it arrives at, and that is the physical being. Then, when we start this search, we want to know what our true self is. We want to have our Jeev and Is, Atam te Parmatam come together. When that tang, that want is within our hearts, Guru Maharaj Ji gives us a place in this, the Guru ki Sangat. The one that we can't see, the one that we're wanting to join with, that Nirgun, through their form of the Sargun Satgur, give us a place in this Sad Sangat here. And then they begin to impart to us that knowledge that begins to open up the way for us. Now, one benti I want to do here. Maharaj Ji, in the opening pankti of the Shabad, says, E man meria tu sada, always. E man meria tu sada raho har nal. Now, one benti I want to do is this. Guru Ki Sangat Ji, we have kind of entered an era where we have become 60-second Sikhs, or probably even 2-minute Sikhs, or probably even 3-minute Sikhs. What we're satisfied is with these Instagram clips that we get. That's what we're satisfied with. There was a time when the Bhakta on stages as such, like Sant Maharaj Baba Gurbachan Singh Ji Khalsa, would sit for 4 hours at a time and do katha, and not one person would even move from the Sangat. Why? Os vele bhukh sigi. For what? For the Gyan. To do what? Jeev te is the ekta ho jave. The Anand that Maharaj is speaking about in Anand Paya Meri Maaye, Sat Guru Mein Paya, that Upadesh was spoken from Puran Gursikhs like Tan Maharaj Baba Gurbachan Singh Ji Khalsa Taksal de 13वें Mukhi, 12वें Mukhi. Now we've kind of morphed into, I'm not on about you, Guru Ki Sangat Ji, I'll be very open with you. I am blessed to be in your Sangat. Why am I blessed? Because you come here, I've seen many of you come here week in, week out, week in, week out. Kade kade 45 minutes, even though the time allocated for this katha is 45 minutes. But sometimes Das loses track of time, and I've gone on for almost 55 minutes and an hour. Par koi nahi hilya. It's not because Amarjeet Singh is sitting here. It's because whatever Guruji Maharaj is sharing, odi jehdi bhukh hai na, like you do not get up from eating a meal until your meal is complete and you're totally satiated, yeah? And just like that, jinnah chir apni bhukh nahi puri hundi na chit apa hilde nahi. But in the wider spectrum of things, we've turned into people that are satisfied with these Instagram clips. And one thing I want to warn you of is this. When you come across these clips when they're talking about the self or claiming to know about the science of the self, you'll never hear them mention the Guru. The reason being why? They want the likes for themselves. They want the promotion for themselves. If we could reach the Atam state by any one individual, फिर गुरु नू आउण दी कोई लोड़ नहीं सी गुरु की संगत जी. It is only the Guru, it is only the Guru's Upadesh, as Guru Amar Das Sahib Ji Maharaj has already stated. It is only through practicing what is in the instruction that is in the teaching of the Guru's Upadesh that we get to this Atmavastha Guru ki Sangat Ji. So when we have these clips and these reels and whatnot, by all means watch them. But what they will not tell you is the abhyas, is the practice that you have to do. What they will not tell you
is the gur bin kor andhar. In Asa Diwar, those of you come in the morning, Guru Maharaj's Bani reads every single day. Je so chanda ugva hai, surj chade hajar, ete chanan hundeya, gur bin kor andhar. Even if there was hundreds of moons in the sky, je so chanda ugva hai, surj chade hajar, and thousands of suns were to rise at once. Ete chanan hundeya. Despite there being that much light, gur bin kor andar, spiritually without the Guru we are in pitch darkness. Now the deeper meaning of it, even if 100 people, like the moon has no light of its own, it is only reflected what the rays that come from the sun and reflect off it, that's the only light it has. Even if hundreds of different people start to give you gyan but don't mention the Guru, what they're reflecting is the Guru's gyan, but they're not mentioning the Guru. Even if hundreds of sons, people that claim to be enlightened, like Osho, don't get me wrong, I'm not a hater of Osho, no, not at all. Some things he says are very nice. ਪਰ ਆਦੇ ਆਪ ਨੂੰ ਭਗਵਾਨ ਅਖਵਾ ਬੈਠਿਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੂਰਖਤਾ ਹੀ ਜਣਾਈ. Even if there were hundreds of thousands of teachers like that, whatever gyan you get, Guru ki sangat ji, ਇਹ ਉਦੋਂ ਪਚਣਾ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਅਭਿਆਸ ਕੀਤਾ ਤੂੰ ਸਦਾ ਰਹੋ ਹਰ ਨਾਲੇ. Until that gyan is not digested, just like undigested food does not deliver the nutrients needed in order to support this body, undigested gyan will not help us blossom spiritually. Guru to bina, there is nothing. Guru Nanak Dev Sahib Ji Maharaj, when they were on their travels, if I can call them that, they udasiyan, there was one Pandit who was considered the most learned Pandit. Pandit has got nothing to do with someone being a Hindu. Pandit is like calling someone a PhD. This Pandit, he had heard Guru Nanak Dev Ji was nearby. So he sent his Vaheguru, his servant. He said, I've heard that Guru Nanak Dev Ji is nearby. Ja, say to Guru Nanak Dev Ji that I wish to engage in charcha with him, in dialogue. So this servant went. What he used to do, this Pandit Guru Ki Sangat Ji, wherever he went, he had a caravan of camels with him. And on those camels were loaded books. He was someone who read, and nobody had been able to ever defeat him in conversation. In the topic of spirituality, he was Nipun, he was up there. So he sends his servant. He said, Pata lagga that this Nanak Nirankari, who is in the lands of India, he's nearby. Go and say to him, I wish to engage in dialogue with you. Then he would send out a message to everyone, we aaj meri charcha honi Guru Nanak de naal. So his servant went and met Bhai Mardana. Bhai Mardana ji went and spoke to Guru Nanak. Maharaj kande, tell him to come himself. Don't send a message, unke aap aave. So when Bhai Mardana ji went and told his servant, this servant went back and told him. He's thinking, okay, fine, I'll go myself. You know, menu kada goli vat chali hai jande nu. So he goes and met Bhai Mardana. Guru Nanak Dev Ji was not far away. Jadda aapa ithe baithe hain, you had Bhai Mardana ji and you had Guru Nanak Dev Ji in this distance. He comes, he meets Bhai Mardana. Bhai Mardana ji kehande, ki ichha rakh ke aaye hain? What desire have you got that you've come here? He said, main Guru Nanak Dev Ji naal charcha karni chahna. Maharaj had their back turned to this Pandit. Bhai Mardana comes and tells Guru Nanak Dev Ji. Guru Nanak Dev Ji says, inu eh gal puch, what's the charcha about? And he's standing there, he can hear what Guru Nanak Dev Ji is saying. Bhai Mardana ji goes back and asks. And this Pandit goes, he said, main jehdi charcha karni is on something called Adhyatma.
Adhyatmata Guru Ki Sangat Ji is the science of the self. And I'll tell you what I mean. You are all sitting here. Your eyes are looking this way. Your ears are listening to what's being said here. If you get your finger and rub it on your hand, you're going to feel your own finger rubbing over your skin. All these three things, where they go and register, where they go to become experienced, that is a very outer fringe of the self. If you ask science where that is, science puts its hands up. It can't go past the cognitive registration of this. They don't know where the mind is. Where science ends is where the science of the self starts. Books are not going to get you there. Only Kamai is going to get us there, as is the Upadesh. Tu sada raho har nal de. So this Pandit, he goes, Maharaj Adhyatmak Bhakti appa vichar kar. Maharaj is there. Maharaj says, he comes, Bhai Mardana comes back and tells Guru Maharaj, Maharaj kende nu e puch, ask him this. We jada Adhyatmik Pakh da nichod of how to get to it. O kiya. If he can give us the answer to that, then we'll consider having charcha with him. He went back and asked this Pandit. The Pandit says, every book that I've read that is loaded on my camel, on my camels. He said the nichod of all dharam, of all spiritual direction is this: we Hari Hari karna, Ram Ram karna, meaning Vaheguru Vaheguru karna. He said that's the nichod. Bhai Mardana comes back and tells Guru Nanak Dev Ji this. Guru Nanak Dev Ji says, ek aur swal puch. Inu puch, if you know what the nichod is of everything you've read till today, of every instruction that you've taken till today, Maharaj kende inu e puch, tu kinniya kamala Ram Ram diyan pherda. Bhai Mardana went back and asked, and he laughed. He goes, main nahi pherda. He goes, mera nahi kam pherna. He said, mera kam ye hai to amass as much knowledge as I can, the charcha de vich jara samne baitha onu harona. When I cause the person in front of me to lose, the condition is this: whatever pustaks, whatever books he's got, I take custody of them. If he wins, he takes the custody of every book that I've got. As you can see, I've never lost in charcha. Hence why I've got camel after camel after camel loaded. Maharaj ne us vele Guru ki sangat ch ek shabd ucharya. It's the shabd of pad pad gaddi laddi hai. At the end of the slok, Maharaj says, Nanak lekha ek gal, hor haume chakhna chak. Maharaj says, ek gal vich, ek hi lekhe de vich gal liya. If we ask Maharaj what that ek gal is, Maharaj will point us back to that word ek. Jo ek Paramatma hai na, oda naam ek ek wari karke japna. Maharaj says, only that is in lekha when it comes to you progressing on the journey of coming from the two state into the single state, from being in Dvesh to Anand Anna Dve. So Maharaj, Garib Nawaz Satguru, says to speak to you, Pandit, Drigkar, our life would be accursed if we even sat next to you, let alone to enter into conversation with you. Because someone who keeps so much gyan on the Adhyatmak Pakh that you've never lost in charcha, hale tu kade koi bandagi nahi karda. We too in this age, we want to get snippets here, snippets there, and we're satisfied with that. All these snippets are like the books that he had loaded on his camel. Until what we have heard, even a snippet is enough. Until we do not embark upon that upadesh of E man merya, tu sada raho har nalle. Until then, we've amassed a hell of a lot. Thale langar
ਰਸੋਈ ਹੈ, the kitchen is there. ਪਤੀਲਾ ਵੀ ਤਿਆਰ ਕਰ ਲਓ, ਤੇਲ ਵੀ ਲੈ ਆਵੋ, ਦਾਲ ਵੀ ਤਿਆਰ ਕਰ ਲਓ, ਗੰਢੇ ਵੀ ਛਿਲ ਕੇ ਕੱਟ ਲਵੋ. Get the whole todka, get the whole samagri ready. Until we do not make that one spark and light that flame and put the patila on top. ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਜਿਹੜਾ ਭੋਜਨ ਛਕਣਾ, that what we need to eat to nourish this body, ਉਹ ਨਹੀਂ ਤਿਆਰ ਹੋਣਾ ਜੀ. Until we do not put into practice what we may take from here and there, and that practice is the simran that Maharaj is telling us here, E man mereya, tu sada raho har naale. Now last week Das did benti that when we hear the word sada, we think sada means always. How can we do this? We need to sleep, we need to go to work, we have, we've allocated 2 hours to Facebook and 2 hours to Instagram. We haven't got the time for this. How are we going to achieve this? ਏਦਾਂ ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ. Then we need to seek advice. Who do we seek advice from? ਜੋ ਪੁੱਛੋ ਸੁਹਾਗਣੀ ਵਹਿ ਕਿਨੀ ਬਾਤੀ ਸੋ ਪਾਈਏ. Maharaj says, ask them, the ones who have already met with the Akal Purkh Vaheguru, ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਪਾਉਣਾ ਕੀਤਾ. To us, sada raho har naale is something that we can't achieve. Maharaj has set the bar. In the next pankti, it sounds the same, but it isn't the same. Let's listen to what the next pankti is. ਅੰਗੀਕਾਰ ਹਰ ਨਾਲ ਰਹੋ ਤੂੰ ਮਨ ਮੇਰੇ ਦੁੱਖ ਸਭ ਵਿਸਾਰਣਾ. Here Maharaj says, har naal raho tu man mere. The word sada is out. Why? Gareeb Nawaz Satguru Ji knows ਵੀ ਇਹ ਮਸਾਂ ਔਖੇ ਸੌਖੇ ਹੋ ਕੇ 15 ਮਿੰਟ ਤਾਂ ਬਹਿੰਦੇ ਆ ਸਿਮਰਨ ਕਰਨ. ਜਦੋਂ ਸਿਮਰਨ ਕਰਨ ਲੱਗੀਦਾ ਮਨ ਬਾਹਰ ਨੂੰ ਨੱਠਦਾ. So what do we do here? How do we get to that sada avastha? We ask those Bhakt Sahibans that have become one with the Akal Purkh Vaheguru. And when we ask Bhakt Kabir Sahib Ji, Bhakt Kabir Sahib Ji says, Kabir एक घड़ी आदि घड़ी आदि हूँ ते आद भगतन सेती गोष्ठी जो कीने सो लाभ. भगतन सेती गोष्ठे, माफ करना, जो कीने सो लाभ. Bhakt Kabir Ji says, let me teach you. Addi घड़ी, घड़ी is about 12.5 minutes long, 13 minutes long, let's go there. Bhakt Kabir Ji says, ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਘੜੀ ਸਿਮਰਨ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਵੋ. ਕਈ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਤੋਂ 13 ਮਿੰਟ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਹੋਣਾ. ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਏਦਾਂ ਕਰ ਫੇ ਆਦੀ ਕਰੀ, split it into, make it half, 6 minutes, 7 minutes. ਹੁਣ what I'm going to say, ਇਹ ਮੈਂ ਅੱਤ ਕਥਨੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, this is the truth. ਕਈ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ 3-4 ਮਿੰਟ ਵੀ ਹੈ ਨਹੀਂ. ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਕਹਿੰਦੇ ਆਦੀ ਹੂੰ ਤੇ ਆਦ 3 ਮਿੰਟ ਤਾਂ ਕੱਢ ਹੀ ਸਕਦੇ. ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ says, take just this much time out. ਭਗਤਨ ਸੇਤੀ ਗੋਸ਼ਟ ਜੋ ਕੀਨੇ ਸੋ ਲਾਭ. ਜਿਹੜੀ ਭਗਤੀ ਸਹਿਤ ਦੀ ਗੋਸ਼ਟੀ ਹੈ, ਕੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਅਰਥ ਦੇ ਵੈਸੇ ਹੋਰ ਬਣਦੇ, but ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਬਾਣੀ is not limited to one set of arths. ਜੋ ਕੀਨੇ ਸੋ ਲਾਭ, whoever does this will profit from it. Das, very quickly to end of last week's katha, Divaan, Das did benti to you how it ends up at sada. ਪਹਿਲੋਂ ਆ ਜਿਹੜਾ ਮਨ ਹੈ, it's outwards. Then when we sit alone and we block out all distractions, block out all distractions with all the power that you got within yourself, in your mind, bring it inwards. Bring it inwards. And when we bring it inwards, ਜੋ ਸ਼ਬਦ ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜਾਂ ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤ ਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ, ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਸਾਹਿਬ, to Nanak ਹੋਸੀ ਪੀ ਸਚ. Focus with your ears
onto what's coming out of your mouth. As we're doing this, 3 minutes are up, the attention of the mind is back out. 2 days, 3 days, 4 days, it starts to come in. Then comes a time when it starts to go out. Your dhyan is still in the one jada tusi naam japte rahe. Aida, first, all we experience is this locked focus. Then what's happening is we begin to see past this. The focus goes into the Shabad. When we then start venturing out to do our work, to do our whatever we need to do, othe man khubya renda in what we are. As we progress, Guru Ki Sangat Ji, on this journey in this way, there comes that time when you will realize that we jede Rab nu main lab raha, onu labban di koi lod ta nahi. The God, the Guru that I am seeking, I don't need to find him. You find that what is lost, he's not lost. You find that what you've become separated from, there is no separation. He is Ramya Hoya, right? All pervading. He is Har Krishan, right? Har meaning all, every, Krishan meaning light. He is the life of everything, of every cell in this body, of every strand of DNA, of every molecule, of every atom. He is the one that it's his light, his jyot, his ability to make function that keeps those subatomic particles in their place, that keeps the electron locked in its position even though it may appear randomly. Where is the separation? There is no separation. The only separation is this, that because we focused our mind on seeing the material world, we are not seeing the creator that is behind the material world. And the only way that mind gets refocused, retuned, Maharaj says, Har naal raho tu man mere, dukh sab visarna. This dukh of Jamman, Maran, this dukh of this thing we call Vishoda, of separation, Maharaj kende sab visar dega. ਅੰਗੀਕਾਰ ਉਹ ਕਰੇ ਤੇਰਾ ਕਾਰਜ ਸਭ ਸਵਾਰਣਾ. Maharaj Satguru Ji says, then when Guru Ki Sangat Ji, look, it's as easy as this. If I approached you lot with the intention just to take something from you, and I had no genuine friendship with you, I had no genuine connection with you, I had no genuine, if I'm a brother to someone, even my rishtedar is a brother, is not genuine, then what am I? Matabli. Then I'm coming already there to my approach isn't pure. But when our approach becomes pure and we start to practice and we start to become purified through this practice, Guru Ki Sangat Ji, what the vichar I am placing before yourselves is going to keep on pointing again and again and again towards the Guru, which is counter to those people who are trying to sell themselves. I'm not here to sell myself. No way, absolutely no way. Like a dog has a collar around its neck, and on the collar is written the name of that master. Like that, main Guru Ghar da kukar hain. Here is my collar, and the name that's written on it is Siri Sahib. Like the dog belonging to the name written on the collar, I belong to my Guru. And in my Guru's god, I sit and I say this with my Guru's asra, that unless we put the process into place that is in Sri Japji Sahib Jat Pahara, Tiraj Sunyar. Remember these panktiyan, go home and research them. Read what Maharaj is saying right at the end of Japji Sahib. Maharaj writes the process. We jada Brahm Gyan hun tak asi das ditta,
ਇਹਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਨਾ, and the process is in ਜਤ ਪਹਾਰਾ ਧੀਰਜ ਸੁਨਿਆ. Without the Guru, there is nothing. When we accept that and we start to follow in the Guru's way, then ਅੰਗੀਕਾਰ ਉਹ ਕਰੇ ਤੇਰਾ. ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਦਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਉਹ ਕਰਦੇ ਆ ਨਾ ਵੀ ਉਹ ਉੱਥੇ ਆ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕੀ ਕਰਦਾ, ਉਹ ਹੀ ਆਪਣੀ ਰੱਖਿਆ ਕਰਦਾ. ਅੰਗੀਕਾਰ ਉਹ ਕਰੇ ਤੇਰਾ, he makes you his own. ਅੰਗੀਕਾਰ ਉਹ ਕਰੇ ਤੇਰਾ, ਕਾਰਜ ਸਭ ਸਵਾਰਨ. We live in an age it's shocking the number of people I come across suffering from depression. Whoever you meet, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਚਿੰਤਾ ਹੀ ਆ, ਚਿੰਤਾ ਚਿੰਤਾ ਚਿੰਤਾ. ਮੇਰਾ ਆਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਮੇਰਾ ਉਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਆਹ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਇਹ ਕੰਮ ਹੋ ਜੂ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸ ਨੇ ਆਹ ਕੰਮ ਵਿਗਾੜ ਦੇਣਾ. ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਚਿੰਤਾ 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 ਲੱਗੀ ਪਈ. When we start to travel inwards, when we start to practice the Guru Shabad, ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਉਹ ਅੰਦਰੋਂ ਦ੍ਰਿੜਤਾ ਬਣਾ ਦਿੰਦਾ, that you know that there is no separation from you and your Guru. Whatever needs to be done, he will do himself. We either visit the past, what we have done in the past, and we worry about that. Hi, oh kya ho gaya? Maybe I should have done it different. Maybe if I'd done it this way, it would have been better for me. Or if we're not in the past, we're thinking about the future. We kal nu ki hona, 5 minutes nu ki 10 minutes tak ki hona. If I don't go to my car, shall ticket lag jui. Very few of us actually live in the here and the now. When living in the here and the now, again turn your mind inwards. When we begin to turn our mind inwards in the morning, and that feeling, that experience starts to get more and more and more throughout the day, then you realize those things that you weren't ever able to even think of doing begin to happen themselves. There's a Gurmukh Pyara who used to be in the Punjab police. I'm not a big fan of the Punjab police, but he was in the Punjab police nonetheless. He was a Nitanimi Gursikh. When he retired, he came here to England to visit his daughter. He had one daughter that was married here and one daughter married in Canada. And I'm talking in the 1980s when Thatcher was hardcore against immigration and she didn't even like us over here. He came to visit his daughter, and when he's about to leave his daughter to go and visit his other daughter in Canada, in those days there wasn't much of like phoning and doing this. ਜਦੋਂ ਮੈਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਚਿੱਠੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਸੀ, ਉਹ ਵੀ ਆਟੇ ਨਾਲ ਬੰਦ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ. Those of you who remember will know that. His daughter said to him, she goes, Pitaji, mere to ravo itthe. You've retired now. Mataji has gone from here to the hereafter. Stay here with me. I have nobody. I only have you left. Whatever's in Punjab, that's going to always be there. ਇੱਥੇ ਆਣ ਕੇ ਸਾਡੇ ਘਰ ਰਵੋ. ਬੜੇ ਪ੍ਰੇਮ ਨਾਲ ਰੋ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ. He listened to her. Then he goes to Canada. ਕੈਨੇਡਾ ਜਾ ਕੇ ਗੁਰੂ ਕੀ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਦੇਖੋ ਗੁਰੂ ਦੀ ਖੇਡ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਆ. His other daughter did exactly the same ਬੇਨਤੀ when he's about to leave there. ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮਾਪੇ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਬੱਚੇ ਤੇ ਇੱਕੋ ਹੀ ਪਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ. There is no favorite and there's no less. ਦੋਵੇਂ ਬੱਚੇ, he probably meets them once every few years. He's thinking, which daughter do I stay with and which daughter do I say no to? ਅੰਗੀਕਾਰ ਉਹ ਕਰੇ ਤੇਰਾ, ਕਾਰਜ ਸਭ ਸਵਾਰਨਾ. He will sort out all your affairs. ਉਹਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ? He filled in the applications for both countries to start the process off for to get a visa to stay there and then to become pakke in the long run. He filled in a visa for both countries, and I'm talking in the 1980s. Look, I remember very well. I was only about 10, 12, 13, 14, 15 years of age. I even remember the NF, the National Front. They were often fueled by comments that Thatcher made and the Tories made. They weren't wanting to give people residency here. He filled in the forms for both countries. And then he said to his daughters, he goes, मैं महाराज सतगुरु दे चरना च अरदास करती, महाराज दे my बच्चे भी मैं हुण किहनूं हाँ करां ते किहनूं ना करां.
ਤੁਹਾਡੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਮਹਾਰਾਜ, ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਭਾਵੇ ਸਾਡਾ ਕਾਰਜ ਪੂਰਾ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਗੁਰੂ ਕੀ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਹੀ ਗॉट ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸੀ ਇਨ ਬੋਥ ਕੰਟਰੀਜ਼। ਦੋਵੇਂ ਦੇਸ਼ਾਂ ਨੇ started the process of him for residency ਤੇ ਪੱਕੇ ਹੋਣਾ। So sometimes he's with his daughter here, sometimes with his daughter over there. What courage is there in this world? ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਕਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਪੂਰਾ ਹੋ ਸਕਦਾ। once he has made you his own, ਅੰਗੀਕਾਰ ਉਹ ਕਰੇ ਤੇਰਾ ਕਾਰਜ ਸਭ ਸਵਾਰਣਾ। ਸਭਨਾ ਗੱਲਾਂ ਸਮਰੱਥ ਸੁਆਮੀ, ਸੋ ਕਿਉ ਮਨੋ ਵਿਸਾਰੇ। Maharaj says, why do you forget such a Lord, such a Swami, such a Master, who is almighty, who before who there is nothing that cannot be achieved or fulfilled? ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਮਨ ਮੇਰੇ ਸਦਾ ਰਹੋ ਹਰ ਨਾਲੇ। ਧੰਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ, in the concluding ਪੰਕਤੀ of this ਸ਼ਬਦ, again ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੰਦੇ, ਕਹੇ ਨਾਨਕ ਮਨ ਮੇਰੇ ਤੂੰ ਸਦਾ ਰਹੋ ਹਰ ਨਾਲੇ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ, just because Guru set the bar up here, ਵੀ ਸਦਾ ਹਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਰਹਿਣਾ doesn't mean ਵੀ ਆਪਾਂ ਕਹਿਣਾ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਤਾਂ ਰਹਿ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਮਨ ਬੈਕ ਡਾਊਨ। ਦਾਸ ਜੋ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਪ੍ਰੇਮ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੀ ਕਰਨੀ ਸੀ, ਦਾਸ has put up before you. How Bhagat Kabir ji says, जिसका गृह तिस तिन दिया ताला, कुंजी गुर सौ पाई। This house of the self, जिसका गृह, Maharaj says, the one who created this, tin diya tala, he is the one who has put the lock on it. Why? ਜਦ ਆਪਾਂ ਮੂੰਹ ਚੱਕ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨੂੰ ਵੈਂਚਰ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਏ, ਫਿਰ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿ ਵੀ ਸਕਦੇ ਤੂੰ ਬਾਹਰ ਜਾਣਾ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾ। ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ when they don't listen, ਬਾਹਰ ਖੇਡਣ ਚਲ ਜਾਂਦੇ ਆ, and they don't come on time. We lock the gate, don't we? ਵੀ ਤੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੱਜ ਕੇ ਖੇਡ ਕੇ ਆਈ, ਫਿਰ ਗੇਟ ਖੋਲਾਂਗੇ। ਮਹਾਰਾਜ ਸੇ ਜਿਸਕਾ ਗ੍ਰਹਿ ਤਿੰਨ ਦੀਆ ਤਾਲਾ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਜਿਹਦਾ ਇਹ ਜੀਵ ਰੂਪੀ ਘਰ ਆ, ਅੰਤਸ ਰੂਪੀ ਅੰਤਸਕਰਨ ਰੂਪੀ ਘਰ ਆ, the one whose house the jeev is, ਤਿੰਨ ਦੀਆ ਤਾਲਾ, he has put the lock on it. That's why we can search until the background microwave radiation, we can't see God. ਉਹਨੇ ਅਗਿਆਨਤਾ ਦਾ ਜਿੰਦਾ ਲਾਤਾ। But ਕੁੰਜੀ, the key, ਗੁਰ ਸੋ ਪਾਈ, the kunji to that tala has been left with the Guru. What is the kunji? What's it made of? What's its shape? The kunji is Gyan Guru ki Sangat ji. The Guru gives the Gyan to unlock the parda, the veil of illusion, of agyanta. Rab koi dur nahi. Our mind's condition is dur. We are not separate from Vaheguru. The mind has gone into two conditions, its real self of Atma and the illusory self that I am this. What is man? Search your hearts what the word means. ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਲਏ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਵੀ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਜਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਮੰਨ ਲੈਣਾ। What? ਬਾਬਾ ਜੀ ਸਿਰ ਤੋਂ ਟੋਪਾ ਲਾ ਦਿਓ, ਗੁਰੂ ਦਾ ਦਰਬਾਰ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਸੋ ਜੋ ਮਨ ਇਹ ਆ, what we have accepted ourselves to be, but we are not. The only one who can break that kada of illusion is the Guru Shabad. So Guru ki Sangat ji ਇੰਨੀ ਕੁ ਬੇਨਤੀ ਤੁਹਾਡੇ ਚਰਨਾਂ ਕਮਲਾਂ 'ਚ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ, no doubt whilst doing katha vichara, Das made untold mistakes. ਜਿੱਦਾਂ ਆਪ ਜੀ come every single week to listen to the katha vichara, ਜੋ ਮਹਾਰਾਜ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਆ। ਅਗਲੀ week it will be by Jagmohan Singh ji for the Avatar Purab of Dhan Satguru Gobind Singh Sahib ji Maharaj. After that, I believe it's going to be Amarpreet Singh ji or myself for Jaise Guru Nu Paya Taise Hoega. So until then, let us all join in Gur Fateh to Guru Sahib ji as a thank you for their blessings.
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਇਹ ਸਨ ਸਾਡੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਵੀਰ ਜੀ ਅਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਖਾਲਸਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਕਥਾ ਕਰਕੇ ਨਿਹਾਲ ਕੀਤਾ। ਧੰਨਵਾਦ ਆਪ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਹਾਜ਼ਰੀ ਭਰ ਕੇ ਆਪ ਲਾਹਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਅੱਗੇ ਵੀ ਬੇਨਤੀ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਿਓ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਜੋ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਇਹ ਸਮਾਂ ਹੁੰਦਾ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਥਾ ਗੁਰਮੁਖ ਪਿਆਰੇ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਟਾਈਮ 6:50 ਤੋਂ 7:30 35 40 ਤੱਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਲਾਹਾ ਜ਼ਰੂਰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਜੀ। ਬੇਨਤੀ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਿਓ। ਧੰਨਵਾਦ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਆਂ ਦਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਸੁਭਾਗ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਰਾਮ ਕਲੀ ਮਹੱਲਾ ਤੀਜਾ। ਆਨੰਦ ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਆਨੰਦ ਪਿਆ ਮੇਰੀ ਮਾਏ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਪਾਇਆ, ਸਤਿਗੁਰ ਤਾਂ ਪਾਇਆ ਸਹਿਜ ਸੇਤੀ ਮਨ ਵਜੀਆਂ ਵਾਧਾਈਆਂ। ਰਾਗ ਰਤਨ ਪਰਿਵਾਰ ਭਰੀਆਂ ਸ਼ਬਦ ਗਾ ਬਣਾਈਆਂ, ਸ਼ਬਦ ਉਤਾ ਗਾਵ ਹਰੀ ਕੇਰਾ ਮਨ ਜਿਨੀ ਵਸਾਇਆ। ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਆਨੰਦ ਹੋਆ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਪਾਇਆ। ਏ ਮਨ ਮੇਰੇ ਆ ਤੂੰ ਸਦਾ ਰਹੋ ਹਰ ਨਾਲੇ, ਹਰ ਨਾਲ ਰਹੋ ਤੂੰ ਮਨ ਮੇਰੇ ਦੁੱਖ ਸਭ ਵਿਸਾਰਨਾ। ਅੰਗੀਕਾਰ ਕਰੇ ਤੇਰਾ ਕਾਰ ਸਭ ਸਵਾਰਨਾ। ਸਭਨਾ ਗੱਲਾਂ ਸਮਰਤ ਸੁਆਮੀ ਸੋ ਕਿਉ ਮਨੋ ਵਿਸਾਰੇ। ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਮਨ ਮੇਰੇ ਸਦਾ ਰਹੋ ਹਰ ਨਾਲੇ। ਸਾਚੇ ਸਾਹਿਬਾ ਕਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰ ਤੇਰਾ, ਕਰਤਾ ਤੇਰਾ ਸਭ ਕਿਛ ਹੈ। ਜਿਸ ਦੇ ਸੋ ਪਾਵੇ ਸਦਾ ਸਿਫ ਸਲਾਹ ਤੇਰੀ, ਨਾਮ ਮਨ ਵਸਾਵੇ। ਨਾਮ ਜਿਨ ਕੈ ਮਨ ਵਸਿਆ ਵਾਜੇ ਸ਼ਬਦ ਘਨੇਰੇ। ਕਹਿ ਹੈ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਸਾਹਿਬ ਕਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰ ਤੇਰਾ। ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰੋ, ਸਾਚ ਨਾਮ ਆਧਾਰ ਮੇਰਾ। ਜਿਨ ਭੁੱਖਾਂ ਸਭ ਗਵਾਈਆਂ, ਕਰ ਸ਼ਾਂਤ ਸੁਖ ਮਨਾਏ ਵਸਿਆ। ਜਿਨ ਇੱਛਾ ਸਭ ਪੁਜਾਈਆਂ, ਸਦਾ ਕੁਰਬਾਨ ਕੀਤਾ ਗੁਰ ਵਿਟੋ। ਜਿਸ ਦੀਆਂ ਇਹ ਵਡਿਆਈਆਂ, ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਸੁਣੋ ਸੰਤੋ। ਸ਼ਬਦ ਧਰੋ ਪਿਆਰੋ, ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰੋ। ਵਾਜੇ ਪੰਜ ਸ਼ਬਦ ਤਿਤ ਘਰ ਸੁਭਾਗੈ, ਘਰ ਸੁਭਾਗੈ ਸ਼ਬਦ ਵਾਜੇ। ਕਲਾ ਜਿੱਤ ਘਰ ਧਾਰੀਆ, ਪੰਚ ਦੂਤ ਤੁਧ ਵਸ ਕੀਤੇ। ਕਾਲ ਕੰਟਕ ਮਾਰਿਆ, ਤੁਰ ਕਰਮ ਪਾਇਆ। ਤੁਧ ਜਿਨ ਕਉ ਸਿਨਾਮ ਹਰ ਕੈ ਲਾਗੇ। ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਤੈ ਸੁਖ ਹੋਆ, ਤਿਤ ਘਰ ਅਨਹਦ ਵਾਜੇ। ਆਨੰਦ ਸੁਣੋ ਵਡ ਭਾਗੀਓ, ਸਗਲ ਮਨੋਰਥ ਪੂਰੇ। ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਆ, ਉਤਰੇ ਸਗਲ ਵਿਸੂਰੇ। ਦੁਖ ਰੋਗ ਸੰਤਾਪ ਉਤਰੇ, ਸੁਣੀ ਸੱਚੀ ਬਾਣੀ। ਸੰਤ ਸਾਜਨ ਪਏ ਸਰਸੇ, ਪੂਰੇ ਗੁਰ ਤੇ ਜਾਣੀ। ਸੁਣਤੇ ਪੁਨੀਤ ਕਹਤੇ ਪਵਿੱਤ, ਸਤਿਗੁਰ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰੇ। ਬਿਨਵੰਤ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਚਰਨ ਲਾਗੇ, ਵਾਜੇ ਅਨਹਦ ਤੂਰੇ। ਸੁਣਤੇ ਪੁਨੀਤ ਕਹਤੇ ਪਵਿੱਤ, ਸਤਿਗੁਰ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰੇ। ਬਿਨਵੰਤ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਚਰਨ ਲਾਗੇ, ਵਾਜੇ ਅਨਹਦ ਤੂਰੇ। ਸਲੋਕ ਪਵਨ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ, ਮਾਤਾ ਧਰਤ ਮਹਤ। ਦਿਵਸ ਰਾਤ ਦਾਈ ਦਾਇਆ, ਖੇਲੈ ਸਗਲ ਜਗਤ। ਚੰਗਿਆਈਆਂ ਬੁਰਿਆਈਆਂ ਵਾਚੈ ਧਰਮਾ ਦੂਰ। ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ ਕੇ ਨੇੜੇ ਕੇ ਦੂਰ। ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਘਾਲ। ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੀਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ। ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਘਾਲ। ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੀਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਤੂੰ ਠਾਕੁਰ ਤੁਮ ਪਹਿ ਅਰਦਾਸ। ਮਾਤ ਪਿਤਾ ਹਮ ਬਾਰਕ ਤੇਰੇ, ਤੁਮਰੇ ਕਿਰਪਾ ਮੈਂ ਸੁਖ ਕਨੈ ਰੇ। ਕੋਈ ਨ ਜਾਣੈ ਤੁਮਰਾ ਅੰਤ ਊਚੇ ਤੇ। ਸਗਲ ਸਮਗਰੇ ਤੁਮਰੈ ਸੁਤਰ ਤਾਰੀ। ਤੁਮ ਤੇ ਹੋਏ ਤੁਮਰੇ ਗਤ ਮਿਤ ਤੁਮਹਿ ਜਾਣੀ। ਨਾਨਕ ਦਾਸ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਸਤਨਾਮ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸ਼੍ਰੀ ਭਗਵਤੀ ਜੀ ਸਹਾਇ ਵਾਰ। ਸ਼੍ਰੀ ਭਗਵਤੀ ਜੀ ਕੀ ਪਾਸੇ ਦਸਵੇਂ।
ਪ੍ਰਥਮ ਭਗਵਤੀ ਸਿਮਰ ਕੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਲਈ ਧਿਆਏ। ਫਿਰਿੰਗਤ ਗੁਰ ਤੇ ਅਮਰਦਾਸ ਰਾਮਦਾਸ ਸਾਹਰ ਜਨ ਹਰ ਗੋਬਿੰਦ ਨਾਮ ਸਿਮਰੋ। ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਰਾਏ ਸਿਰੇ ਹਰ ਕਿਸ਼ਨ ਤੇ ਆਈਐ। ਜਿਸ ਡਿਠੇ ਸਭ ਦੁਖ ਜਾਏ। ਤੇਕ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰਿਏ ਘਰਨਾ ਨੂੰ ਦਾਵਤਾਏ। ਸਾਵ ਥਾਈਓ ਸਹਾਇ ਦਸਵਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਸਭ ਥਾਈਓ ਸਹਾਇ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਦਸਾਂ ਪਾਸੇ ਅਧਿਆਤਮਕ ਜੋਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਾਠ ਦਸਨ ਅਰਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਬੋਲੋ ਜੀ। ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਸਾਜੇ ਨਿਵਾਜੇ ਪੰਜ ਪਿਆਰੇ ਚਾਰ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ 40 ਮੁਕਤਿਆਂ ਹਾਠੀਆਂ ਜਪੀਆਂ ਤਪੀਆਂ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਨਾਮ ਜਪਿਆ ਵੰਡ ਕੇ ਛਕਿਆ ਦੇਗ ਚਲਾਈ ਤੇ ਗਵਾਹੀ ਦੇ ਕੇ ਨਿਠ ਕੀਤਾ। ਤਿੰਨਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਸੱਚਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਬੋਲੋ ਜੀ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਸਿੰਘਣੀਆਂ ਨੇ ਧਰਮ ਹੇਤ ਸੀਸ ਦਿੱਤੇ ਬੰਦ ਬੰਦ ਕਟਵਾਏ ਖੋਪ ਲੁਹਾਈਆਂ ਚਰਖੜੀਆਂ ਤੇ ਚੜੇ। ਆਰਿਆ ਨਾਲ ਚਿਰਾਏ ਗਏ ਗੁਰਦੁਆਰ ਦੇ ਸਿਲ ਬੇਅੰਤ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ। ਧਰਮ ਨਹੀਂ ਹਾਰਿਆ ਸਿੱਖੀ ਕਿਸਾਂ ਸਵਾਸ ਸੰਗ ਨਿਭਾਈ। ਤਿਨਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਸਚਾਰਿਆਂ ਤੇ ਸਮੂਹ ਪ੍ਰਾਚੀਨ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਬੋਲੋ ਜੀ। ਪੰਜਾਂ ਤਖਤਾਂ ਤੇ ਸਰਬਤ ਗੁਰ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਬੋਲੋ ਜੀ। ਪ੍ਰਥਮ ਹੈ ਸਰਬਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੀ ਅਰਦਾਸ ਹੈ। ਸਰਬਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਚਿੱਤ ਆਵੇ ਚਿੱਤ ਆਉਨ ਕਾ ਸਦਕਾ ਸਰਬ ਸੁਖ ਹੋਵੇ। ਜਾਂ ਜਾਂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਤਾਂ ਰੱਖਿਆ ਰਿਹਾ ਦੇਖ ਦੇਖ ਫਤਿਹ। ਬਿਰਧ ਕੀ ਪੈਜ ਪੰਥ ਕੀ ਜੀਤ। ਸਿਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਹਾਇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੇ ਬੋਲ ਵਾਲੇ ਬੋਲੋ ਜੀ। ਸਿੱਖਾਨੋ ਸਿੱਖੀ ਦਾਨ ਕੀਸਤਾਨ ਰਹਿਤ ਦਾਨ ਵਿਵੇਕ ਦਾਨ ਉਤਸ਼ਾਹ ਦਾਨ ਭਰੋਸਾ ਦਾਨ ਦਾਨ ਸਿਰਦਾਨ ਨਾਮ ਦਾਨ ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਜੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਇਸ਼ਨਾਨ ਚੌਂਕੀਆਂ ਝੰਡੇ ਵੰਗੇ ਜੁਗੋ ਜੁਗ ਅਟਲ। ਧਰਮ ਕਾ ਜੈਕਾਰਾ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਬੋਲੋ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ। ਸਿੱਖਾ ਦਾ ਮੰਨੀਵਾ ਮਤ ਉੱਚੇ ਮਤ ਦਾ ਰੱਖਾ ਪੁਆਏ ਗੁਰੂ ਇਹ ਕਾਲ ਪੁਰਖ ਆਪਣੇ ਪੰਥ ਦੇ ਸਦਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਤਰਜੋ ਸਿੰਘ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਬੇਅੰਤ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਗੁਰਧਾਮਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਪੰਥ ਨੂੰ ਛੋੜਿਆ ਗਿਆ। ਖੁੱਲੇ ਦਸਨ ਦੇ ਦਹਾਰੇ ਤੇ ਸੇਵਾ ਸੰਭਾਲ ਦਾ ਦਾਨ। ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਕਰੋ ਹੀ ਨਿਮਾਣੀਏ ਕੀ ਮਾਣ ਨਿਤਾਣੇ ਕੀ ਤਾਣ। ਨਿਉਟਿਆਂ ਦੀ ਓਟ ਸਤਿਗੁਰੂ ਧੰਨ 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 ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ। ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਅਪਾਰ ਕਿਰਪਾ ਸਦਕਾ ਸੰਧਿਆ ਵੇਲੇ ਦੇ ਸੁਣ ਦੀਵਾਨ ਸਜਾ ਗਿਨ ਸੱਜੇ ਦੀਵਾਨ ਦੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ। ਸੋਦਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪਾਠ ਉਪਰੰਤ ਸ਼ਬਦ ਕੀਰਤਨ ਹੋਏ ਨੇ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਵਿਚਾਰਾਂ ਹੋਈਆਂ ਹਨ। ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਸ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੰਗਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਹਫ਼ਤਾਵਾਰੀ ਦੀਵਾਨ ਸਜਾਣ ਸੱਜੇ ਦੀਵਾਨ ਦੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਸੰਗਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਮਾਘੀ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ 40 ਮੁਕਤਿਆਂ ਦੀ ਯਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਸੁਣ ਦੀਵਾਨ ਸੱਜੇ ਹਨ। ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਇਲਾਹੀ ਬਾਣੀ ਰੱਬੀ ਬਾਣੀ ਦੇ ਕੀਰਤਨ ਹੋਏ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਿਰਪਾ ਰਹਿਮਤਾਂ ਕਰਨੀਆਂ। ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਸ ਸੇਵਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਆਵਲੇ ਸੋਹਣੇ ਰੁਮਾਲਾ ਭੇਟਾ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀਓ ਆਪ ਜੰਗੀ ਕਾਰ ਕਰਨੀ ਸੇਵਕਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਪਰਲੋਕ ਦੀ ਪਰਦੇ ਕਜਣੇ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ ਇਸ ਵੇਲੇ ਦੀ ਸੁਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਵਾਸਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਕਮਲਾਂ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਜੋਦੜੀ ਹੈ। ਜਗਤ ਜਲੰਦਾ ਰੱਖ ਲੈ ਆਪਣੀ ਕਿਰਪਾ ਧਾਰ। ਜਿਤ ਦੁਆਰੇ ਉਬਰੈ ਤਿਤੈ ਲਿਓ ਵਾਰ ਦੇ ਮਹਾਵਾਕ ਅਨੁਸਾਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਿਰਪਾ ਰਹਿਮਤਾਂ ਕਰਨੀਆਂ। ਸਭਨਾਂ ਦੀਆਂ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਦਰ 'ਤੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀਆਂ। ਕਦਮ ਕਦਮ ਲੇਖੇ ਲਾਉਣੇ ਸਭਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੇ ਸੁਖ ਸ਼ਾਂਤੀਆਂ ਚੜ੍ਹਦੀਆਂ ਕਲਾਂ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀਆਂ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ ਭਾਈ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਤੇ ਬੰਦੀ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਰਿਹਾਈ ਵਾਸਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਕਮਲਾਂ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਜੋਦੜੇ ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ ਰਹਿਮਤਾਂ ਕਰਨੀਆਂ। ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਸ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਭਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸੇਵਾ ਦਰ 'ਤੇ ਸਫਲੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ। ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਅੰਦਰ ਪਵਿੱਤਰ ਕੜਾ ਪ੍ਰਸਾਦੀ ਦੇਗ ਸਜ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦਰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੋਵੇ। ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੋਇਆ ਪ੍ਰਸਾਦ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਵਰਤੇ ਜੋ ਜਿਛ ਕੇ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਪਵਿੱਤਰ ਨਾਮ ਸਤਨਾਮ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜਪੇ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀਓ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਓ ਆਪਣਾ ਪਵਿੱਤਰ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਸੁਣਾ ਕੇ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਕਿਰਤਾਰਥ ਕਰੋ। ਸੇ ਪਿਆਰੇ ਮੇਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਿਲਿਆ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਚਿਤ ਆਵੇ। ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਤੇਰੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਦੁਆਰਾਗਿਆ ਭਈ ਅਕਾਲ ਕੀ ਸਾਉ ਸਿੱਖਣ ਕੋ ਹੁਕਮ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਜੀ ਮਾਨਿਆ ਜੋ ਪ੍ਰਭ ਕੋ ਮਿਲ ਹੋ ਚਾਹੈ। ਰਾਜ ਕਰੇਗਾ ਖਾਲਸਾ
ख्वार होए सब मिलांगे, ख्वार होए सब मिलांगे, बच्ची शरण जो होए। बोले सोनिहार सत श्री अकाल। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की सतनाम श्री वाहिगुरु साहिब जी। सतनाम श्री वाहिगुरु साहिब जी। सूरा सो पहचानी है जो लरा दीन के हेत, पुरजा पुरजा कट मरै कबहू ना छाड़ै खेत। जाओ तो प्रेम खेलन का चाओ, सिर धर तली गली मेरी आओ। इतमार्ग पैर तरीजै, सिर दीजै कान ना कीजै। सो कहो टल गुर सेवियै, अहनस सहज सुपाए। दर्शन परसै गुरु कै, जन्म मरण दुख जाए। होवै सिफत कसम दी, नूर अरसों कुरसों झटियै। तुद डिठे सच्चे पातशाह, मल जन्म जन्म दी कट्टी है। सज्जण सच्चा पातशाह, सिर शाहां दे शाह। जिस पास बैठिया सोही है, सबना दा वेसा। सोरठ महला पंजवा। अविनाशी जीवन को दाता, सिमरत सब मल खोई। गुण निधान भगतन को बर्तन, बिरला पावै कोई। अविनाशी जीवन को दाता, सिमरत सब मल खोई। गुण निधान भगतन को बर्तन, बिरला पावै कोई। मेरे मन जप गुर गोपाल प्रभ सोई। जाकी शरण पया सुख पाइयै, बहुड़ दुख ना होई। राहाओ वड भागी साध संग प्रापत, तिन भेटत दुरमत खोई। तिन की धूर नानक दास बांछै, जिन हर नाम हृदय परोई। वड भागी साध संग प्रापत, तिन भेटत दुरमत खोई। तिन की धूर नानक दास बांछै, जिन हर नाम हृदय परोई। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। परम सत्कार जो गुरु प्यारी साध संगत जी, वड्डे भागां वाले हो। अमृत वेले तो लै करके हुण तक सतगुरां दी पवित्र पावन गोद विच बैठ के सतगुरां दी इलाही बाणी शरण करके अपने जीवन दियां अनमोल घड़ियां नूं सफल कर रहे सो। अज माघी दा महीना जो माघ मज्जन संग साधु अधूड़ी कर इशनान, हर का नाम ध्याए सुन सबना नूं कर दान। अज माघ दा महीना आरंभ होया, सतगुरां दी बख्शिश हुई है। धन धन साहिब श्री गुरु अर्जन देव साहब महाराज जी दे मुखार बिंद तो उच्चारण किया होया इस शब्द आप सारे श्रवण करो जी। माघ मजन संग साधुआ,
ਧੂੜੀ ਕਰ ਇਸ਼ਨਾਨ, ਹਰ ਕਾ ਨਾਮ ਧਿਆਏ ਸੁਣ, ਸਭਨਾ ਨੂੰ ਕਰਦਾਨ। ਮਾਗ ਮਜਨ ਸੰਗ ਸਾਧੂਆ, ਧੂੜੀ ਕਰ ਇਸ਼ਨਾਨ, ਹਰ ਕਾ ਨਾਮ ਧਿਆਏ ਸੁਣ, ਸਭਨਾ ਨੂੰ ਕਰਦਾਨ। ਜਨਮ ਕਰਮ ਮਲ ਉਤਰੈ, ਮਨ ਤੇ ਜਾਏ ਗੁਮਾਨ। ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਨਾ ਮੋਹੀਐ, ਬਿਨਸੈ ਲੋਭ ਸੁਆਨ। ਸੱਚੈ ਮਾਰਗ ਚਲਦਿਆਂ, ਉਸਤਤ ਕਰੇ ਜਹਾਨ। 68 ਤੀਰਥ ਸਗਲ ਪੁੰਨ ਜੀ, ਦਇਆ ਪਰਵਾਨ। ਜਿਸਨੂੰ ਦੇਵੈ ਦਇਆ ਕਰ, ਸੋਈ ਪੁਰਖ ਸੁਜਾਨ। ਜਿਨਾ ਮਿਲਿਆ ਪ੍ਰਭ ਆਪਣਾ, ਨਾਨਕ ਤਿਨ ਕੁਰਬਾਨ। ਮਾਗ ਸੁੱਚੇ ਸੇ ਕਾਂਢੀਆ ਹੈ, ਜਿਨ ਪੂਰਾ ਗੁਰ ਮਿਹਰਬਾਨ। ਜਿਨਾ ਮਿਲਿਆ ਪ੍ਰਭ ਆਪਣਾ, ਨਾਨਕ ਤਿਨ ਕੁਰਬਾਨ। ਮਾਗ ਸੁੱਚੇ ਸੇ ਕਾਂਢੀਐ, ਜਿਨ ਪੂਰਾ ਗੁਰ ਮਿਹਰਬਾਨ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਪਰਮ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ, ਜੋ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੇ, ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ 10ਵੇਂ ਅਵਤਾਰ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅਵਤਾਰ ਪੁਰਬ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ, ਪੂਰੇ ਜਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਸ਼ਰਧਾ ਭਾਵਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਇਹ ਦਿਨ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕੱਲ੍ਹ ਆਪਾਂ ਵੀ 10 ਵਜੇ ਸ਼੍ਰੀ ਅਖੰਡ ਪਾਠ ਸਾਹਿਬ ਆਰੰਭ ਕਰਾਂਗੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਭੋਗ ਬੁੱਧਵਾਰ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਪੈਣਗੇ। ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਉਪਰੰਤ ਕੀਰਤਨ ਚੱਲੇਗਾ। ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਜੀ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਹਾਜ਼ਰੀ ਭਰ ਕੇ ਲਾਹਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨਾ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਸ਼੍ਰੀ ਅਖੰਡ ਪਾਠ ਸਾਹਿਬ ਰੱਖਣਾ, 16 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਮੰਗਲਵਾਰ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ 7 ਵਜੇ ਜੋ ਨਗਰ ਚੌਂਕੀ ਆਪਾਂ ਕੱਢਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਬੇਨਤੀ ਹੈ, ਨੋਟ ਕਰ ਲੈਣਾ ਜੀ। ਸਮਾਂ 7 ਵਜੇ ਆਰੰਭ ਹੋਏਗੀ। ਆਪਾਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜੋ ਇਹ ਸਥਾਨ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ 4 ਚੁਫੇਰੇ ਪਰਿਕਰਮਾ ਕਰਾਂਗੇ, ਉਸ ਮਾਲਕ ਦਾ ਜਸ ਗਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਜੀ, ਬੇਨਤੀ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਿਓ। ਮੰਗਲਵਾਰ 7 ਵਜੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਨਗਰ ਚੌਂਕੀ ਆਪਾਂ ਇੱਥੋਂ ਆਰੰਭ ਕਰਾਂਗੇ, ਮੁੜ ਕੇ ਇੱਥੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਪਹੁੰਚ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਸਮਾਂ ਹੋਵੇ, ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਵਾ ਕੇ ਲਾਹਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨਾ ਜੀ। ਬੇਨਤੀ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਿਓ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਏਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ, ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਏਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ, ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਏਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ, ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਏਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ, ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਏਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ, ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ।
ਹਰ ਨਾਮ ਜਪਨ ਤਿਉ ਕਛ ਨ ਕਹਿ ਜਮਕਾ ਨਾਨਕ ਮਨ ਤਨ ਸੁਖੀ ਹੋਏ ਅੰਤੇ ਮਿਲੇ ਗੋਪਾਲ ਹਰ ਕਾ ਨਾਮ ਤੇ ਆਇ ਕੇ ਬੋ ਕਰਿਆ ਕਰਮ ਲਿਖਨ ਤੇ ਪਾਈਏ ਹਰ ਸਹਾਈ ਵਣ ਤ੍ਰਿਪਣ ਮੋਲਿਆ ਅਮਰ ਫਲ ਪਾਈ ਮੇਰੇ ਸਾਧ ਸੁਖ ਉਪਜੈ ਲਥੀ ਸਭ ਛਾਈ ਨਾਨਕ ਸਿਮਰੇ ਏਕ ਨਾਮ ਫਿਰ ਬੋੜ ਨ ਭਾਈ ਨਾਨਕ ਸਿਮਰੇ ਏਕ ਨਾਮ ਫਿਰ ਬੋੜ ਨ ਧਾਰੀ ਬਸੰਤ ਕੀ ਵਾਰ ਮਹਲ ਪੰਜਵਾ ਏਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਹਰ ਕਾ ਨਾਮ ਧਿਆਏ ਕੇ ਹੋ ਹਰਿ ਪਾਈ ਕਰਮ ਲਿਖਨ ਤੇ ਪਾਈਏ ਹਰ ਸਹਾਈ ਵਣ ਤ੍ਰਿਣ ਤ੍ਰਿਪਣ ਮੋਲਿਆ ਫਲ ਪਾਈ ਮਿਲ ਸਾਧ ਸੁਖ ਉਪਜੈ ਲਥੀ ਸਭ ਛਾਏ ਨਾਨਕ ਸਿਮਰੇ ਏਕ ਨਾਮ ਨਾਨਕ ਸਿਮਰੇ ਏਕ ਨਾਮ ਫਿਰ ਬਹੁੜ ਨਾ ਤਾਈ काम क्रोध लोभ मोह बिनसय हमें नानक प्रभ शरणागति कर प्रसाद गुरुदेव पंजे पते महाबली कर सच्चा ठोआ अपने जड़ च पाए विच दइयो खड़ोआ रोग शोक से मिट गए रित नवा नरोस ले नाम ते आयदा फिर पाए न मोह जिसते उपजे नानका सोई फिर होवा जिसते उपजे नानका सोई फिर होवा पंजे पते महाबली कर सच्चा ठोआ अपने चरण च पायन विच दय खड़ोआ रोग शोक सब मिट गए नित नवा नरोआ दिन रैण नाम ते आयदा फिर पाए ना मोआ जिस दी उपजा नानका सोई फिर होआ ਵੱਡੇ ਭਾਗ ਵੱਡੇ ਭਾਗ ਵੱਡੇ ਭਾਗ ਵੱਡੇ ਭਾਗ ਵੱਡੇ ਭਾਗ ਗੁਰਮੁਖ ਹਰ ਪਾਏ ਨਾਮ ਬਿਨਾ ਨਹੀਂ ਜੀਵਿਆ ਜਾਏ ਨਾਮ ਬਿਨਾ ਨਹੀਂ ਜੀਵਿਆ ਜਾਏ ਵੱਡੇ ਭਾਗ ਵੱਡੇ ਭਾਗ ਵੱਡੇ ਭਾਗ ਵੱਡੇ ਭਾਗ ਵੱਡੇ ਭਾਗ ਗੁਰਮੁਖ ਹਰਿ ਪਾਏ ਨਾਮ ਬਿਨਾ ਨਹੀਂ ਜੀਵਿਆ ਜਾਏ ਨਾਮ ਬਿਨਾ ਨਹੀਂ ਜੀਵਿਆ ਜਾਏ ਮੇਰੇ ਮਨ ਤਨ ਪ੍ਰੇਮ ਨਾਮ ਆਧਾਰ ਮੇਰੇ ਮਨ ਤਨ ਪ੍ਰੇਮ ਨਾਮ ਆਧਾਰ ਨਾਮ ਜਪੀ ਨਾਮੋ ਸੁਖ ਸਾਰੇ ਨਾਮ ਜਪੀ ਨਾਮੋ ਸੁਖ ਸਾਰੇ
ਲੈਣਾ ਨਾਮ ਬਿਨਾ ਮੈਂ ਅਵਰ ਨਾ ਕੋਈ ਵੱਡੇ ਭਾਗ ਗੁਰਮੁਖ ਹਰ ਲੈਣਾ ਵੱਡੇ ਭਾਗ ਗੁਰਮੁਖ ਹਰ ਲੈਣਾ ਵੱਡੇ ਭਾਗ
ਸੁਖ ਨਾ ਨਾਮ ਬਿਨ, ਸੁਖ ਨਾ ਨਾਮ ਬਿਨ। ਡਿਠਾ ਸਭ ਸੰਸਾਰ ਸੁਖ ਨਾ ਨਾਮ ਬਿਨ, ਸੁਖ ਨਾ ਨਾਮ ਬਿਨ, ਸੁਖ ਨਾ ਨਾਮ ਬਿਨ, ਸੁਖ ਨਾ ਨਾਮ ਬਿਨ। ਤਨ ਥਨ ਖੋਸੀ ਛਾਰੇ, ਜਾਣੇ ਕੋਇ ਜਨ। ਤਨ ਥਨ ਖੋਸੀ ਛਾਰੇ, ਜਾਣੇ ਕੋਇ ਜਨ। ਸੁਖ ਨਾ ਨਾਮ ਬਿਨ, ਸੁਖ ਨਾ ਨਾਮ ਬਿਨ, ਸੁਖ ਨਾ ਨਾਮ ਬਿਨ, ਸੁਖ ਨਾ ਨਾਮ ਬਿਨ। ਜੀਵਨ ਪਦ ਨਿਰਵਾਣ, ਇੱਕੋ ਸਿਮਰਿਐ। ਦੂਜੀ ਨਾਹੀ ਜਾਏ, ਕਿਨ ਬਿਧ ਧੀਰੀਐ, ਕਿਨ ਬਿਧ ਧੀਰੀਐ, ਕਿਨ ਬਿਧ ਧੀਰੀਐ। ਸੁਖ ਨਾ ਨਾਮ ਬਿਨ, ਸੁਖ ਨਾ ਨਾਮ ਬਿਨ, ਸੁਖ ਨਾ ਨਾਮ ਬਿਨ, ਸੁਖ ਨਾ ਨਾਮ ਬਿਨ। ਡਿਠਾ ਸਭ ਸੰਸਾਰ ਸੁਖ ਨਾ ਨਾਮ ਬਿਨ, ਸੁਖ ਨਾ ਨਾਮ ਬਿਨ, ਸੁਖ ਨਾ ਨਾਮ ਬਿਨ, ਸੁਖ ਨਾ ਨਾਮ ਬਿਨ। ਰੰਗ ਰੂਪ ਰਸ ਬਾਦ, ਕੇ ਕਰ ਹੈ ਪ੍ਰਾਣੀਆਂ। ਜਿਸ ਬੁਲਾਏ ਆਪ, ਇਸ ਕਲ ਨਹੀਂ ਜਾਣੀਆਂ। ਰੰਗ ਰੂਪ ਰਸ ਬਾਦ, ਕੇ ਕਰੇ ਪ੍ਰਾਣੀਆਂ। ਜਿਸ ਬੁਲਾਏ ਰੱਬ, ਤਿਸ ਕਲ ਨਹੀਂ ਜਾਣੀਆਂ। ਰੰਗ ਰਤੇ ਨਿਰਵਾਣ, ਸੱਚਾ ਗਾਵਹੀ। ਰੰਗ ਰਤੇ ਨਿਰਵਾਣ, ਸੱਚਾ ਗਾਵਹੀ। ਨਾਨਕ ਸਰ
जुगल जी की जय सतगुर पास जुगल जी की जय सतगुर पास गोह जुगल जी की जय सतगुर पास गोह जुगल जी की जय सतगुर पास गोह जुगल जी की जय सतगुर पास नाम सरब सुख पाइए नाम सरब सुख पाइए गोह जुगल जी की जय सतगुर पास
सबनी छाला मारिया मारिया सबनी छाला मारिया करता करे सो होए करता करे सो होए सबनी छाला मारिया मारिया सबनी छाला मारिया बदी सवज नानका बदी सवज नानका सच्चा वेख